Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyo. Foila sátot Mongdu tulotiyóre cúru gorí Arkanor ar Bormar babote hoiyúm buli acá gorí. Ziyán Mongdu thon asé, yíanot ziyán niki Mongnifara buli hoiyóre asé, yíanottún Rohingya koum beggílin uçí zaiboilla, fara sári zaiboilla, military torfóttun ócoro mura áta farar mare order diye buli hoiyóre farailla ókkole DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki military council asé, ítarar torfóttun hoiyé de, zedún niki Monnifarar mare manúic ókkol asó, hítara beggílin uçí zoó foribó, hítara ar motto larái ódde héçe. Tuáñrare honókkata nuksani ódde ói dekíle híanot hosúri añáráre nodiyó, añára tuáñrare mara nogorí, héen hoiyóre añáráre hoói nofaribá. Kiyólla hoilé ehón Mog bagir loi larái ódde hálotor mare tuáñrattún farar mare tágonnan zorurot noó buli hoiyóre farailla ókkolore hoónor baade farailla ókkole hoódde Mongdur elakar mare ziyán Mongnifara asé, yíanor mare Rohingya beca beci asé, yíanolla beca de ze zaga híanore edda saf goríbolla military edda Mog bagir torfóttun kucíc goríyore endilla entezamiyot ókkol gorér buli hoiyóre hoódde híanore dahá zar. Kiyólla hoilé ziín Mog bagi asé hítarao military council ó Rohingya koumor farare target goríyore farattún Rohingya ókkol saf gorí Arkanottú udda Rohingya ókkol saf goríbolla tarár zibá niki yar age lótiyóre kucíc accíl, ibáre kamiyab gorédde híanore dahá za. Ar ódode, kessú ódode Rohingyar átiyar dóijje de fathi ókkol Bormar mare mukabela goittó zar buli hoiyóre goto hailla binna 7 baze giyé héçe 8 baze héndilla oinno átiyar dóijje de fathi hodune ítara naki Mog bagi naki military hoi nofaré, kintu ziín Nobi Hussain Party, RSO, Islami Mahaz miliyóre tinnán but loiyóre giyé de hítarar uore hámla goijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar hámla gorónor zoriya beca beci báiyain moijjé ar kessú zohóm óiye buli hoiyóre yó hoódde híanore dahá zar. Ar hóbor yíanore hoddúr confirm hondilla de yíanor fura detail ore onorar muntu añára házir gorí nofarir. Kiyólla hoilé tarár loiyóre contact gorí nofarónor zoriya endilla information fonor mare muckilati hálot boitte. Ar ódode Butidongor mare ziín Rohingyar fara ókkolor mare murubbi ókkol, elómdar ókkol, beca diya maincé siné de héndilla manúic, mathaola manúic ókkolore ziín Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun dóri dóriyóre, sai sai feñçai feñçaiyóre lizar goi de yíanore yó hóbor faa giyé. Ar foóru goto hailla híyar agor din fara fara zaiyóre endilla farar óccuwemu ókkol, farar murubbi ókkol, farar moloi ókkol, ziín niki mathaola manúic ókkol asé, itara military loiyóre taalukat asé, military re information ókkol de, Mog bagir loi nomiler de, héen hoiyóre, tarár uore elzam lagaiyóre, endilla mathaola manúic ziíne farare edda sóli faribó de, héndilla kimoti Rohingya ókkolore, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun dóri dóriyóre lizar goi de yíanore yó hóbor faa giyé. Ar hítarare lizaiyóre endilla gáñthi mari beca beci mara dóra gorór hoódde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar hítarare thiañ foicá diyóre súrai aníbolla yó honó rasta nái buli hoiyóre yó hoódde híanore dahá zar. ar Mog bagir babote tarár torfóttun military-re information diyé dé, yiánolla buliyóre añárar torfóttun dóijji, en hoiyóre farailla ókkolore endilla hoódde híanore dahá zar. Ar Arkanor mare ziín Ruáingga ókkol asé, itará Mog bagir military-r beca beci zulum ottasari ókkol hádde híanolla buliyóre beca diya Ruáingga ókkole hoódde, añára endilla suk bon goríyore saái táile noóibo, añárar maa boinaindóre hótom gorí féler, endilla hálotor mare añárar Ruáinggar ziín niki átiyar dóijje dé báiyain asé, ítarare zentará support nogorí, ítarar dé añára dhak dir, hén hoiyóre yó abas tulé dé yíanore dahá zar. Kiyólla hoilé óiya noóiya zendilla óibo goi, añárattún nizor maa boinaindóre hefazot gorón baade ar honó rasta nái. Mog bagir bútore cámil óile tarár théngor zuta tarálla buliyóre hána fina fagaibolla endilla goríyore dede, honó zimmadari dedde nái. Ruáingga koumore ódode cúde farattún thiañ tulíbolla zoriya banadde buli hoiyóre beca diya Ruáingga ókkole endilla DVR-or mare hóbor zanai. Ar ódode ziyán niki Mongdur town ókkol asé, héçe fara fara zai zaiyóre Mog bagi ókkol zaga lodde híanore yó dahá zar, ar farailla ókkolore baire zaibolla yó order dedde híanore dahá zar. Ar Arkanor uore báin Cokto Miyó héndilla ziyán niki Coktor ziyán niki Follom fara buli hoiyóre asé, yíanor mare, aró héndilla ate hañsé ziín niki fara ókkol asé, iínor mare saf goríyore fara hín hótom gorí félaiyé, ar beca beci Ruáingga ókkol héndilla zohóm háiye, ar 10-15 zon foijjonto moijje buli hoiyóre héndilla hóbor faa giyé. Ar hozon moijje, manúic hínor nam ki nam, ar hínore kiyór zoriya moijje dé, honnántu moijje dé, iínor fura detail honó ekkán faiti beca beci muckil dé. Kiyólla hoilé Arkanor mare héndilla ziín niki network, mobile line ziín asé, iínore saf gorí hótom gorí félaiyé dé híanolla buliyóre. Ar héndilla Arkanor bútore larái ókkol beca beci ódde hálotor mare duniya thiyar torfóttun, NGO ókkolor torfóttun zentará ham hózzo gorí nofarir, gór sára bari sára ói giyé dé ítarare hána finar modot gorón nan, hári mikkáttu modot gorón nan beca beci zorurot óiye dé thaimor mare. Ziín niki bidecor NGO ókkol ar UN-or NGO ókkol, ziín niki UN-or zimmadar ókkol ziín niki asé, ítara Aikkabottún héndilla Yengur uzu zargói dé yíanore dahá zar, aró ítarar torfóttun hoódde añárar janor hefazot goríbolla, añára Arkanor mare larái ókkol beca beci ónor zoriya añárar torfóttun héndilla Bormar uor faáñor mare zargói dé buli hoiyóre hoiyé. November 2023-ottú lotiyóre ziín niki IDP camp ókkol baade Ruáingga koum hás goríyore besára óiyore aijja bout bosór óiyore tákedde hítarare duniya thiyar torfóttun héndilla WFP-ttún ar oinno NGO ókkolor torfóttun alok goríyore modot gorónor zoriya tarár modot loiyóre ítara honó dhilla zindigi goittó. Ar ehón November mac lotiyóre Ruáingga koumore ar ziín niki Mog IDP ókkol asé ítarare hána finar modot ókkol foóñsai nofaronor zoriya ítara ehón háiti loiti beca beci muckil ói zargói. Ar Arkanor mare larái cúru lotiyóre ziín rasta ókkol asé iínore bon gorí felonor zoriya ziín hána finar modot gorédde NGO ókkol asé, ítara edde hána finar cis ókkol taráre modot gorí nofarer, aní nofaille diyum hottú buli hoiyóre héndilla hoór. Ar ziín niki hána finar modot gorédde NGO ókkol Arkanor mare 40 foijjonto asé, ar 40 híinor headquarter ókkol cúde Aikkafor mare kúille, ar oinno town ziín niki Miyó, Mimbiya, Cokto, Pokto, Ratidong, Budidong, Mongdo, ziín niki town ókkol asé, iínor mare hána finar modot goríbolla edde baade dheda fuinfure ziín niki ham ókkol asé, development ham ókkol asé, iínore goríbolla alok branch ókkol kúille, headquarter ziín asé, iínore Aikkafot kúille, ar héçiyar office híinore edde endilla larái zoriya bon gorí era foijje, ar Aikkafor mare yó larái soledde híanolla buliyóre añárar office bon goríyore añára ziín niki endilla NGO ókkolor ma ham gorídde zimmadar ókkol asé hítara añára ticket loiyóre Yengur mare zaigói de héen hoiyóre yó hoóde híanore dahá za. Ar hás gorí ziyán niki Ngenchong Dúkate sakéng asé, IDP kemp asé, Pokto tounor Ngecong ziyán niki asé, yíanor mazé diyán foijjonto IDP kemp asé, híinot Kulahalir Ruáingga ókkol Induzu beca beci asé, 2000 foijjonto Induzu Sarangor manúic ó femili asé, héçe bútore 10,000 or uore Ruáingga ókkol IDP kemp or mazé asé, ziínor niki WFP torfóttun mace thiañ 13,000 thiañ dito, soil sócer dito, ar héndilla oinno NGO ókkol yó taráre modot goittó de, híin loi ro honó dhilla nizor buzziya nizor fet falito, kintu hítarar torfóttu udda hána fina modot bon gorónor zoriya ítarattún háiti loti beca beci duk tokolif ói giyé goi. Ar zibá niki UN OCHA asé, ítar torfóttun hoódde Novembor mac loti yóre hána finar modot Arkanor mazé IDP kemp ókkolor mazé añárar torfóttun foóñsai no fari, kiyólla hoilé emarjensi mabola mazé dá dibolla buli yóre hána finar ciz zedún niki Arkanor bútore asé, ín no kula de yíanolla buli yóre di no fare, ar rasta bon goijjé de yíanolla yó oinno Arkanor faárottún aní no fari de yíanolla de niki IDP ókkol besara ói giyé goi de ítarare héndilla hána finar modot goittí beca beci muckil óiye buli hoói yó, hoódde híanor yó dahá za. Ar ehón Arkanor bútore larái arbar cúru ónor baade 2 macor bútore Cokto, Miyawumi, Biyara, Didong, Aikka, baade Pokto, ziín niki town ókkol asé, híinor mazé 3 lak foijjonto manúic gór sára, bari sára ói giyé goi, ziínore hána finar modot gorónnan beca beci zoruri de. Héndilla hálotor mazé ziín niki NGO ókkolor zimmadar ókkol asé, ítara Arkan sári yóre zargói de, híanolla buli yóre beca beci muckilati hálot óiye de, híanolla Bormar military re endilla duniyar tiyar torfóttun saf diyóre, ziín niki zulum ottacari ókkol hádde, háiyóre gór sára ói giyé goi de, ítarare modot goríyóre jan basonnan zoruri buli hoói yó hoódde híanore dahá za. Ar military council e endilla anare kobza goijjé de aijja 3 bosór óiye, ar 3 bosór óiyore 31 tarík January 2024 or din tarár thaim híba furonor baade tarár torfóttun zibá niki Kalung asé, Kalung boithok dhakiyóre zibá Yayi Tamodda Tinsu buli hoiyóre asé, ítar torfóttun endilla goto hailla ekkán elan goijjé de, zibá añárar torfóttun Kalung boithok boiccí, híbar mazé zibá senior general Min Aung Hlaing asé, ítar torfóttun decóre cánti banai no fare, ar ziín niki tarár ham ókkol, emarjensi ham ókkol asé, iínoré furafur gorí no fare de, yíanolla buli yóre ar duniyar modot ó gorí no fare, duniyar pressure ó homai no fare, ar duniyar loi yó taalukat gorónor mazé nakamiyab óiye de yíanolla. Ar ziín niki PDF ókkol asé, ítarattún endilla beca beci hamla ókkol gorónor zoriya decór bútore fosad ziín asé, iín aró bari zargói, héndilla kontrol gorí no fare de yíanolla buli yóre muntu kontrol goríbolla añárar torfóttun aró 6 mac foijjonto hítare hókumot goríbolla thaim barái diyé buli hoiyóre, zibá niki Myanmar Ateng buli hoiyóre military fain gorédde news asé, ibár torfóttun elan goijjé de híanore dahá giyé. Ar zibá niki Yayi Tamodda Min Swe buli hoiyóre asé, hítar torfóttun endilla din ehónor hálot ókkol solér, iínore kontrol gorí no fare de yíanolla, ar bút goríbar entezam gorí no fare de yíanolla buli yóre aró 6 mac barái diyé, ar endilla lagatar zodi no fare de ói gele muúmikká barái diya zaibo de, héndilla yó dahá zar buli hoiyóre pablik or torfóttun hoódde híanore yó dahá zar. Ar endilla military torfóttun lagatar anatin gorí yóre pablik ókkolore zulum ottacari ókkol gorédde híanolla buli yóre ar filing loi yóre ottún hamla ókkol gorédde, héndilla filing or tel ókkolore ar military council ore tel ókkol besa kina gorédde, héndilla military company duware ar manúic sair zonore Amerikar hókumotor torfóttun sanction maijjé de híanore yó dahá giyé. Military e fain gorédde ziín niki MEHL buli hoiyóre company asé de híbar dá, híbar loi taalukat asé de Chue Bain Piu Ouzu zibá niki SBPG asé, híbar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar hélaf uggúa sanction maijjé. Ar zibá niki Chue Bain Piu Ouzur uggúa dá Tin Win Zaw hoóde híte dá hítar beçi ar hítar zibá niki Daw Tin Mye Le dá híbar zi Ma Tin Win Htay baade Ko Win Paing Kyaw ziín niki asé, tará sair zonor hélaf Amerikar torfóttun sanction maijjé. Ar híbar hélaf endilla háñtto foijjonto híbar nise company, híbar nise company ókkol asé, ar iínor yó sanction mara giyé, ar híinor thiañ foicá Amerikar tá dói digile iínore tin goríbo buli hoiyóre Amerikar torfóttun elan goijjé de híanore dahá giyé. Ar aijja 3 bosóror thaim óiye de híba mara Amerikar torfóttun sanction maijje de híanoré dahá giyé, kintu military torfóttun lagatar public ókkole saá de híanoré no diyóre tarár torfóttun public ókkolor uore lagatar zulum ottasari ókkol gorér. Ar ar dhagottu duniyar support faibolla buliyóre ICJ court or torfóttun ziín order diyé, iínoré maner buli hoiyóre bana ektiyar gorí Bangladecór loiyó bála taalukat gorér Cinaré dormiyani mazottu diyóre. Ar Cinaye yó héndilla Rohingya koumoré fargara di fare de óide gile duniyar muúntu kada abas tulibolla ar bitu mara no foribó, Rohingya koumor mamala e durommar dabi zaibe, Bormar khelaf honó kada action loibar rasta no táibo de híanoré yó dahá zar. Kintu aij foijjonto aijjó din asé, Rohingya koum zodi beggín ettefak óiyore, ek abas loiyore, Rohingya koumor hamoré zodi sóiyi sáñti nizor faidare no saiyore, koumiyotir uzu saiyore zodi gorot dóide gile, incállah Rohingya koum kamiyab óibo. Ar Rohingyar báiyain beggín bála tákiba. Ar añáttun honó hotá goijjé óile comment goríyore lekí diba buli acá gorír. Ar báiyor hañsé añár hóbor gín foóñsaito mone hoó dóide gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.